Бисмиллахир-рахманир-рахим. ТӀаккха со Тевзанара вахархо ву, Халидов Бауди. ТӀаккха Веданан районехь ю и юрт а, хӀинца Силмин-Тевзан чу йогӀуш ю, Дуцхотехь ву. ХӀинца суна хьалха хиъначо ша вовзуьйтур ву. ХӀинца ахь хьайн фамили, цӀе а, тӀаккха ден цӀе а, муьлхачу хенара ву, мичахь вина аьлча, вайшимма къамел дӀадолор дара-кх вайшимма. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со хӀокху юьртара вахархо ву, Хаджимурадов Сайд-Ахьмад ю цӀе, Абу Хьамид кӀант ву со. ТӀаккха дона 1962 годера ву со. ТӀаккха иштта нераш хенан чохь иштта 59 кхузахь шериг гергачу хьажахь дестина хаьа ю сан. Вина кхузара, кху цӀахь вина ву? Кху цӀахь, хӀокху Силмин-Тевзанахь. Силмин-Тевзанахь дуьнен чу ваьлла ву. Дика ду тӀаккха. ХӀинца сан коьрта Ӏалашо хӀун, вай республикехь йолу яртах лаьцна дона, хуучаьрга хатта а хӀоттуш дона, Ӏилманан наха дона, яздинчунна тӀе тевжаш дона, архивашкахь материал карийча, иштта а яздеш, иштта хӀинца рогӀехь дона, хӀинца Силмин-Тевзан ю, Силмин-Тевзан юкъа йогӀуш Дуцхоте ю, Келе-Эвла а ю, тӀаккха Хоте олу дона, ТӀибил юкъа ю, Хьамси лакхе иза а ю. Делахь дона цхьана администраци юкъа йогӀуш ю. ТӀаккха хӀинца вайна ма хаьара, хӀинца къамел деш верг а, хӀинца хоьттуш верг а дона, оцу заманахь баккхийчара ма-гӀарехь бац, бацахь а дона, вай баккхийчара хьалха муха дийцара дона, хӀинца хӀара дона, юрт Дуцхоте кхоллаялар хьалха шу баккхий нах дона, муха дийцара дона, цуьнан дерг дона, цара дуьйцуш хезнарг ахь дона, аьлча вайшна пайдехь хир дара. Юрт кхоллаялар, иштта, вайна ма хаьара, 1967-й, 4-й перепись населения России йолчу хенахь дона, махка тӀехь Ӏийна бу тхан воьалгӀа да. 1800. 1867 год, 60 перепись тӀаьхьара хилла бохуш. Оцу хенахь махка тӀехь Ӏийна, цул тӀаьхьа дона и махка ягош, и юхахӀоттош, юхайойтуш, иштта и меттигаш, тӀаккха жаца, даханца, алсам борш арабевллаш яхна юха нах. Шу ца виш хен, иштта оцу хенахь, 1870-й, начало 70-й, 80-й, оцу юкъахь шерашкахь, иштта кӀотарш хьала а бохуш, хӀара кӀотарш, хьун хьакха а хьокхуш, иштта йогӀуш, ирзеш догӀуш, яхна, ирзеш догӀуш, тӀаккха Силмин-Тевзан Хоте олуш хилла, цигара хӀара Дуцхоте олуш, хӀо Ӏинал сехьа даьлла адам оцу хенахь ца хилла кхин, тӀаккха дона. ТӀаккха иштта дона тхан хьалхе, тхан дайх хьалхе йолуш болу нах бу, бедарца цӀийнан нах бу уьш, тӀаккха дона. Иштта уьш цхьаъ вогӀуш, важа вогӀуш, важа вогӀуш, иштта и бохуш дона. Кхуьнах дона дуьххьара баьхкинарш дона, эцна ваштара сехьа ваьллинехь дона, тхан воьалгӀа ден ваша ву, нана ден ваша, тӀаккха муьтуш иза хилла, цуьнан барш жера Ӏийна меттиг олуш, меттиг ю, тахана а ю эцна чохь дона, иштта жийланаш Ӏийна. ТӀаккха иштта уьш баьхкинчу, уьш оха тӀаьхьа дона, ирзеш догӀуш, якъоне олуш хилла цара дона, якъеш меттигаш, якъош, тӀаккха и хьокхуш, иштта ирзеш даьхна догӀуш куьйга наха. Буц хьакха а хьаькхна, цуьнан дона, и йол еш, якъош, цунна олуш хилла цара. Цунна олуш хилла цара якъайна. ТӀаккха и меттиг якъайна, и йолуш хилла, и буц кхуза чӀогӀа лекха а йолуш, и духча олуш, буц йолуш хилла. Тахана иштта ламанца дӀаса а йолуш ю и буц. Ехош цхьана кӀожа, цхьана къажа тӀера хьала йолкхуш, ехо а йолуш, хьала якъалуш хуьлу, и духча буц йолуш хилла кхуза дукха. ТӀаккха цуьнах Духцхоте аьлла ю хӀара. Цундела беса цӀерах ю хӀара юрт. Духц хилла или дуц хилла? Духц. Духц буц олуш хилла. Йо, адамийн дона, къамелан дахарехь дона, дуц аьлла. Вайна хӀара иштта, вайна Ӏедалца, вайна хӀара хӀуманца, бухц дӀаяздеш кехатца, иштта хьадогӀуш хилла, Дуцхоте аьлла яздина ду. Вуьшта вайн цӀе, юьртан цӀе, кӀоргера хьаяьлла цӀе, Духцхоте, беса цӀерах хьаяьлла юрт ю кхара. Духц аьлла. Духц. Духц долчу Хоте воьду, духц долчу Хоте бохуш, и нах хьала а йолуш, и догӀуш хилчи, эцна воьду. Хоте а хилла, Духцхоте а хилла. Хоте дона, и ТӀибил юкъа ю и дона, и ТӀибил юкъа, и Хьамсиго, и шайга лоруш ю Хоте. И Хоте ег дона, и Ӏуьллу, и оцу сехьа, вайн бесар сехьа хьаяьлларг ю и, шайга и Хоте олуш хилла, оцу Хоте махка тӀера нах ма хилли, оцу Хоте Ӏийна, Бикхай Ӏийна, кхин долчу, иштта сайн меттигаш йолуш Ӏаш нах дуккха а хилла кхузахь, цхьаберш охьабахана махка тӀехь Ӏаш бу тахана, шайн юкъара вай Ӏедал юкъа а деана, вайн колхозан дахарш доладелла хиллачу меттигаш дӀа а яхьа, а яьхна, иштта оцу тӀехь дона, Ӏе ца буьтуш берш бу, иштта юьстах берш, дӀатеттинарш, тхо Нуцхоте, иштта дуьсуш берш, иштта хьайиллина юккъера юрт йилла. ХӀинца оцу махка тӀера хьаиккхинчул тӀаьхьа ЗадаргӀана а ма ю дона, цигахь дона. И ЗадаргӀана а хилла, и ЗадаргӀана иштта оцу махка тӀера хьалха оцу наха арабевлча, оцу ЗадаргӀана иштта йиллина ю. И ЗадаргӀана а ду, и Хоте, и Нуцхоте, ма хьалха баккхийчу тхан наха дуьйцуш хезна суна дона, хӀокху агӀор лакхахь, и бӀаьрго малоццу хьалахьаьжча, бухь ган гойтий аьлла дона, цхьа стигала бен гуш хӀума долуш хьун хилла кхуза. ХӀаъ, хӀаъ. И хьун хьекха а хьоькхуш, даьхна ирзеш ду кхуш. ХӀаъ. Я адам шен даха меттиг ца хилчи, готто хилчи, цхьа хӀума ца диш ца бовла дела, шен даханаца болу дела, иштта догӀуш хилла-кх цара ирзеш хьалха. ХӀаъ, хӀаъ. Ӏедал кхин хӀинца санна, Ӏедал доцуш ца хилла, уьш хьо хьакхойуш ца хилла, делахь къайлах, къулах хьекхара цара. А хӀинца ахь дона, дуьххьара дона, къамелехь хьахийра дона, аьхка аьлла дона, и Ӏин дуй, и цуьнан цӀе муха ю? Делахь цуьнан цӀе дона, Ваштар олу оха, тхо кхеттара хьаьжча, Ваштар догӀуш ду, виш дона, оцу вай совет Ӏедал оцу цхьа долчу, оцу хьалхо долчу картай тӀехь Абазур-Гол аьлла билгалдина. Абуза-Гол. И аьлла, и хи. Цигахь ши хи ду тахана охьадогӀуш хӀара, оцу хьаьнцара хьадогӀуш дерг, дехьа Ленина дӀатаьӀна догӀуш дерг. Цуьнах Абазур-Гол олуш хилла, оцу лакхахь. Яздина картай тӀехь ду тахана, хӀун ду. Ткъа важа Ваштар олуш хилла. И Абуза-Гол, это тюркский дош ду те? И иштта цхьа подобный хир ду, и Сельмин санна хир ду. Вайн дона хи, вайн там нохчийн маттахь суна Абазур-Гол олуш кхин дош ду аьлла, иштта ца хаьа делла. Оцу хьалха заманашкахь дона, одо и хьаьмца юххе оцу агӀор дона, гӀезало Ӏийна бохуш, цхьа иштта дуьйцуш хезий? Хезна, и цундела боху, лакхахь и хи цӀе юй, оцу лакхахь ю хьуна. Тахана картай тӀехь лакхахь дуй, Абузур-Гол билгалдина дуй, но сехьа охьадогӀуш дерг и Ваштар аьлла билгалдина дуй, хӀинца цара общий карта дечу хенахь, совет Ӏедало вайн тӀедеана карта дечу хенахь, цунах и Абузур-Гол аьлла. Дира тхуна и тӀе дуьллучу хенахь, дира цара юха. ХӀара тхо кхетта хилчахьана Ваштар ду Абазур-Гол тхуна. Ну, нийса, нийса аьлла-кх Ваштар. Ах, тхуна Ваштар хи мегаш ду аьлла. Иштта. Нийса ду. Ну, истори дона, иза тӀехь дӀаяздина хир ду, дахарехь девзаш дерг дӀаяздича и ду. ХӀинца хьалха дона и хӀара и ЗазаргӀана а, тӀаккха и Хоте а, долу-кх дона, и хьаьмца юххе, хӀара Дуцхоте, тӀаккха и Келе эвла, цуьнан дерг хӀун хаьа? И Келе эвла, оцу Келе эвлахь берш а дона, вайн тахана, вайн гергара лонаш долуш, уьш а ду, уьш а ду, и Келой иштта Хьалкела олучу меттера охьабаьхкина бу уьш, тӀаккха шайн цигахь бух болуш, шайн Хьалкелара бу уьш. Ну, цигахь муха суна хезнарг, муха ду аьлча, тхуна хезаш дерг, хьан хезнарг. Иштта цхьа оцу юьртахь шайн цхьа девна доьрзинехь, юккъе дов доьрзинехь, иштта цхьа валар-вистар хиллехь, оцу тӀера иштта цхьа арабовлуш хилла-кх вай гӀиллакхана, нах дона арабовлий, юьртара дӀабовлуш хилла. Ну, хӀаъ, дона, гӀиллакхана юха хьабовлуш хилла. Иштта дӀабевлча, иштта охьабаьхкина, шайн меттигаш лоьхуш, лелаш, лечкъаш Ӏаш хилла бу и нах дуй. ТӀаккха дона, иштта и хӀокху Дуцхоте лакхахь коьртехь меттиг ю, дуьххьара цигахь Ӏийна уьш, и ши ду, Кело аьлла юрт ма ца хилла цигахь, юрт йолуш хӀума хилчи, кешнаш хир дара, цхьа юрт хир дара, цхьа изо хир дара. ТӀаккха шайн иштта лечкъа, юха иштта и кхайкхина цара, и бита а битина, и хӀума хилча, иштта шайн охьабевлла, кхузахь Ӏийна, юха тӀехула дӀа а ма баха, махка тӀе лерина оцу агӀор дехьа бевлла а лелла уьш дона. ТӀаккха юха Дилмай баа тӀе волуш лахьа, юха и тӀе цхьа воккха стаг дан ву суна. И метталахь, ица ара а бевлла, уьш юхара махка тӀера, Чермой, ЗазаргӀана нах хьалабовлуш, иштта ирзеш догӀуш, и нах оцу юкъанна иштта уьш лелам хьалхо лелаш тера ду, но цхьа тевзанахь, масала, йолу юрт лакха эвла юкъахь хилла, ара юкъахь хилла. Иштта йолчу хенахь и эццахь юрт ю, хазар доцу кхин юрт чу оьхуш лелла нах бац уьш. Иштта церан хьадийцар иштта а ду, тӀаккха вайн нах, хӀокхахь болу нах хьалабовлуш ирзеш догӀуш хилча, хӀинца тхан ирзеш хӀиттаделла ирзеш долуш дона. Церан юкъа, юха охьабаьхкина, шайн доьзалшца баьхкина хир бу уьш дона, тӀаккха юкъа загӀалош долуш. ТӀаккха иштта тхан денде, тхан денде нана а дона церан ю. ТӀаккха иштта ши Ваштар ю олу кхунах хӀинца. Ши Ваштар. ХӀара Ваштар ду, иштта охьадоьшу Ваштар ду. Оцу шина Ваштар юкъахь. И Дусхоте нах, и кхелевларш бен, иштта шина вешта олу, цхьаболчеран хьетахь Ӏуьллуш ю, тӀаккха гергара нах, тайпана нах, церан тхан гергара берш, тхан гергарло долуш, нах нисбелчи, оцу агӀор болуш нах дукхахберш, Дусхотера кхелой олуш хилла царна. Дусхотера кхелой. Дусхоте цхьа агӀо ю, цхьа ю. ТӀаккха тхуна юкъахь хӀума дац, иза деш цхьаъ ду, цхьа ша шунаш дозанаш дац. ТӀаккха и ши ваштар лахун охьадаьлча, динан бала долчу кӀел вовшахкхетий, охьадоьдуш ду. ХӀа, дика ду дуьйна, иза-м цхьацца хӀума ас хууш дуьйна. Ас хьуна иза, ас церан дуьйна, дийна волчу хенахь Ӏабдул бохуш вара, Биса Ӏабдул, юьртда хилла а ву, йо, шозза а, кхузза а цуьнца къамел а дина, интервьюш а эцна, тӀаккха цо дийцинарг дуьйна, хӀинца ас хьоьга хаттар хӀунда дира хьуна аьлча, сайн цхьацца хӀума хаа, делахь цул со шу баккхий нах муха олура, муха иштта, и шадерг дуста а дуьстина хӀума, и Ӏалашо яра сан дуьйна. И сан ца хууш вац, делахь дуьйна, хьуна цхьа хӀума дага ца даийта, аса ма боху, иштта хезна дуьйна. Иштта хӀинца цо дийцина хӀума, аша ахь дуьйцуш дерг цхьатерра догӀуш дара дуьйна. ТӀаккха и гӀуллакх ду. ТӀаккха тахана дуьйна, хӀинца шу хьалха дуьйна, вай тӀе тидам муха бохуьйту хьуна аьлча, и цхьа дӀабохабалле, дӀабохийначул тӀаьхьа олуш, цхьа иштта хӀума къастош ду-кх вай ду. ХӀинца 44-чу шарахь ду вай нохчийн къам, кхидолу къаьмнаш дӀадохочу хенахь, вайца дуьйна, 23 февраля гӀалгӀай бохийна, цул хьалха дуьйна, 41-й немцой бохийна, 43-й года ду и Къилбаседа Кавказера, масала ду, Карачай-Черкеси, черкеш Ӏадбитина, карчий бохийна, Кабардино-Балкари ду, кабардинчу Ӏадбитина, балкарчу бохийна, тӀаккха суьйлий Ӏадбитина, нохчий, гӀалгӀай бохийна, иштта зама хилла. Тахана дуьйна, вай шу баккхийнаш хӀокхузахь Дусхотехь дуьйна, Ӏаш фамилиш цӀе яха а ду, цӀе яха а иштта Ӏийна хьалхалера хӀума дуьйна, баккхийчара хӀокхура хӀорш Ӏийнера, хӀокху ирзохь хӀокху Ӏийнера, хӀара хӀара дара, вара дара аьлла, иштта дуьйцуш ду, цуьнан иштта цхьа кер-керлуш ду, багах дӀаолуш хезна хӀума а дуй хьуна? Делахь оцунна хьолехь дуьйна, дӀабохабалле, кхузахь хӀинца санна, и муха эр ду, иштта цхьа некъ болуш, цхьа урам цхьаъ болуш, иштта юх-юххехь цӀенош, гӀишлош йолуш нах Ӏийна бац кхузахь. ТӀаккха и нах охьахевшина, хӀинца кхузахь тахана юьртахь Ӏаш бу цхьаболу нах буй, оха дехьа дакъаш хилла, Барзхоти олуш меттиг хилла. ЦӀерш ян тера? Барзхоти. Ӏуьллу Барзхотехь, кхузарин тахана эдана шайн Элнакъара, масала, Денис волчу. ХӀинца Барзхотехь Ӏийна болчу, хьайн дага бахьа ду, и цӀе, фамилия. Элнакъа волуш, Седи Элнакъа ву, масала, Элнакъа Денис волчара. Уьш дон йо, дехьа дӀа Ӏалбаьхкина дукъахь, эцца Ӏаш хилла уьш, оцу Барзхотехь хилла уьш. ТӀаккха кхо юьрта чохь ца хилла церан гӀишлеш дуй, оцу гондахь, юьрта гондахь гӀишлеш хилла. ХӀокху юьртахь йолу гӀишлеш дон, хӀокху цхьаъ, догӀа цхьаъ, догӀа дехьа ваьлча, важа ирзеш юкъ-юкъе. ХӀо юьртахь Ӏийнарш ду, церан цӀераш ян дага. ХӀо юьртахь Ӏийнарш. Масала, тхан дай бу, тхан ден дай Хьажа-Мурд велахь, Сус велахь, оцу Баматхан хӀуда виъ да, оцу Баматхан муьтчен доьзалш хӀо юьртахь Ӏийна бу, тӀаккха Дика бохуш, Дика вон метта, эццалахьа Ӏийна ву иза хӀо юьртахь. ХӀинца шу хӀора Ӏаш долу дийнахь билгал бохуш бу, хӀара Дусхоти хӀо кӀайдарг тӀехь Ӏийна бу, буй? Дусхоти уггар хьалха и кӀайдарг, хӀо Дусхоти йоккхучу хенахь хӀо тӀехь къахьегнарш. Уьш бу. Алсам, алсам бу. Алсам тахана меттигаш Ӏаш, ирзеш, тхан ирзеш меттигаш хӀо тӀехь ю, и уьш иштта бу, и нах бу и. ТӀаккха и Гада бохуш хилла, Дикий кӀант ву и, дуьххьара ас бийцина тхан дай хьабаьхкинчу хенахь, сан говза стаг ву аьлла, махке хьала вала а вина, цо оцу ваштар чохь йиллина дон, хьера хилла цуьнан, чарх хилла. Махка тӀера хьакхайкхина хилла? Махка тӀера хьала, церан шича махча. Гада ву и? Гада ву, Гада ю цуьнан. Фамилия хӀума ца хаьа вай? Дикий кӀант ву-кх и, Дикий кӀант ву. Дикий кӀант, Дикий кӀант Гада ву, тӀаккха цо дона шен тароне хьаьжжина йиллина? Шен цӀа эцна чохь оцу Гадай чарх тӀехь бохбина ву тхан дас. Хьера хилли цуьнца? Хьера хилла. Хьерий чарх ул-уллехь хилла оцу? Чарх хилла цуьнан, оцу хи тӀехь, оцу хи тӀехь. Аха, оцу. Оцу чарх тӀехь цхьа херх буьллуш чарх хилла цуьнан, йина дон шен говза стаг волу дела, говза ву, хӀуманна тӀе хуьйш ву аьлла иштта. А цуьнан хӀусам махка тӀехь хилла? Ну, иза дон ю хьалавена хӀокху уггар хьалха Дусхоти, масала, эс тӀе хьала а ваьлла, кӀотар аьлла ду-кх вай, шен эс чу воьдуш хьала волуш, и кӀотар цо йоьхна вукхенаш эс чохь йолчу хенахь, Ӏийра со яхьа хир, цхьа желанаш дара. И ва и желанаш оцу чохь долуш, хьо тӀе хьала а ваьлла, эс тӀехь шен пхьалгӀа а йина, шен эс чу хьала а волуш, гена яц хӀинца. Чу боьдуш хӀинца а бу, тахана а бу, чу боьдуш гӀазкхой некъ болуш. Чу волуш, хьала волуш, и дона, иштта Ӏийна и гада. ТӀаккха и нах, и гада, тӀаккха дона, ханаш, маьӀ-маьӀӀехь дехьа, лахьа, дӀо дехьа йистехь хилла Абдурахманов ара бохуш ву, Махтира Ӏабдул бохуш ву. Ӏийнарш буй хьан дага, фамили, цӀе яьккхича дика дара хьуна. Абдурахманов, оцу Ӏабдуллин да, СаьӀи, Халад бохуш, уьш дехьа йистехь Ӏийна, уьш а бу, тӀаккха дона, церан тӀаьхьа Ӏийна нах тахана хӀокхахь болуш бу дона, Ӏайнди, хьуна вевзарий цара, Абдурахман Ӏайнди, хӀокху трактор тӀехь дукха бобаш лела. Иза уьш иштта кӀотар тӀехь дона дукха цӀенош ца хилла, кӀезиг хилла. Вай дӀадохийначул тӀехь дона, хьабаьхкинчул тӀехь дукха берш оцу кӀотаршка дӀаса а наха охьаховшийша бу, Ӏедало ца ховшийта. ТӀаккха хӀо юьрта хьа а гуллуш, хьа а гуллуш, шайн гӀишло, чӀогӀа гӀишло еш, иштта дона охьахевшина буй нах. ХӀинца хьала оцу заманахь дона, дӀадохадалле хӀинца хан йоьшуш муьйцуш дона. ХӀинца кхузахь дона, и Ӏер-дахар шай дона, цхьаберш Дусхоти юккъехь хевшина хилла, вуьш дона, Гондахьа дона, охьахевшина хилла. Царна юкъахь дона, цхьа говзаллаш йолуш дона, иштта хилли дона, нах дона. ТӀаккха массо хуьлу дона, дечигаш дона, пхьола дан хууш, аьчкас пхьола дан хууш дона, тӀаккха лоралла лело хууш дона, тӀаккха говр хахкина каде хуьлуш дона, тӀаккха динца йолу агӀо дона, Ӏилма дин, бусурба дин дона, хууш дона, иштта дагабогӀуш ду, баккхийчара муха бийцар дона, цуьнан дерг хаьий хьуна? Дера, дера хилла дона, кхузахь дона, иштта хӀетахь оцу заманахь дона, вай дӀадохадале а, дӀадохийначул тӀаьхьа ма вайна дона, цхьа бусурба динехь маьждигаш дукха леладойш хан ца еана вайна. Вайна, эр ю-кх революция после 20-го до 40-го годашкахь делахь. Кхузахь дона, говзаллаш, оцу хӀокхахь Ӏийна болу нах дона, масала, оцу хиста дона, хьераш йохкуш хилла церан. Тхан дас олу, тхан ден де хьера хилла оцу чохь дона. Оцу хьена хилла аьлла, иштта и цӀераш яхаш дона, дика дара. Оцу тхан ден де хьера хилла Хьажмурд бохуш. Хьажмурд хьера. Хьажмурда хьера хилла, и цӀарах тхо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дона, и хьера хӀиттина йолчу метте дона, тӀулгаш шайн ма-дарра тӀулгаш долуш, лаьттина вайн тӀаьххьалц. ТӀаккха хӀинца ас цхьа Делан пурбанца иштта хӀинца хӀо тӀаьхьара, первый тӀом болабеллачу хенахь, эццахь дона хьера юха кӀаргар йира яра аьлла. Делан лаам бу аьлла, эццахь иза ас юха хьера оттийна цига. Цул лакхахь дона, лахахь, оцу хӀокху хица хьала, ялх-ворхӀ хьера, масийтта хьера хилла олура цара. О Гадай хьера дӀа йогӀуш, Агай хьера олуш, эццахь Агай хьера хилла хӀинца, тхан деша Салавди бохуш ву, цуьнан ю эццахь чохь хьера. Салавди хьехархо верг вуй? Ву. ТӀаккха, хӀинца цо, цуьнан дас, цара йилла и хьера. И оцу Агай хьера Ӏийна меттиг йоцу. ХӀокху чухула а хилла, доза жимачу ваштара волуш, оцу чухула а хилла хьераш. ТӀаккха тхан ненан вешин Бушура, оцу, Ну, оцу, и жима ваштара дехьа келой болчу агӀор юьту я? ХӀара хӀинца вайша волу, хӀара Дусхоти, хӀокхуьнан дехьа конец дӀайоьду, хӀокхуьнан юкъа, йоьду, йоьду, йоьду. Оцу Ӏийна вахьа доьжуш ду иза хи. И хи, хӀокхуьнан келой лахьа вовшах кхийсу, хӀара хи вовшах кхийсу, келой лахьа. И оцу и агӀор ю чу хьеранаш дона, и шуна Дусхоти чу йогӀуш хилла я келой чу йогӀуш? Дусхоти чу йогӀуш хилла. Дусхоти. Дусхоти хьайна цхьа а болу нах ма бай, Барзхоти, эс дукъахь, юха дона, ма бахара, Захир молла бохуш, молла Захир бохуш, и молла а хилла, юьртан валийна цигахь, масала, Захир бохуш, хӀинца иза, хӀинца вай, кхуза юьрта веана хилла хилли? Юьрта валийна, тӀаккха. Эц охьахаьна вай, ас вай ма бахара. Заир молла. Захир, Захир. Захир молла. Захир молла. ТӀаккха. ТӀаккха дона, и цул кхин оха юьртанаш, Ӏилма долуш дешна хилла нах. Мичара веана ца хаьа вайн? И хир лаьмчуьра вахьа ваьлла, хӀунда нижала хӀу? На, дика ду, дика ду, тӀаккха да? ТӀаккха эццахь махкахь нах кхин а хилла цигахь, Хойда олуш, Хойда Ӏин олуш, тахана Хойда Ирза олуш меттиг ю, оцу махкахь Хойда Казбек. Хойда ду, Казбек ду, ВарагӀера тӀе. ВарагӀера, да, ву хилла моьттуш ву со. ТӀаккха иза да, цхьана говзалла а хилла цуьнга оцу шен цхьа, хӀун шен эр де, сахь, муха эр ду цуьнан, хӀун цхьа даккхий, Цхьа хӀума, цхьа уьш еш хилла, пхьегӀаш тайпа хӀума юй. И суна схьахетарехь дона, и цӀестий оцу дона, и юй, лудильщик олу, иштта хилийта дона, и. Цо йинарш, тахана вай долчохь цхьа саханан дина цхьа бога аьлла вай цунах, я текх аьлла вай цунах. Текх олий вай, вай матте, текх. Дахкан дечка. Дечка еш хилла. Хьеха дона цхьа. Дечка еш хилла, и говзалла ю, до, е, де. Текх даш, текх. Да, текхаш хилла хьалха до. ТӀаккха юхатӀа иштта дутӀо дона, эчиг ду я, и вовшах ца далуьйту дона, иштта воза хьовза. Цо гина дуй вайна, говза стаг хилла, хилли? Иштта говза стаг, и даш, и. А тӀаккха кхийра кхабанаш, важа дона, цӀестий хӀума еш хилли цхьа? Эц Элна, вай хьахай ма вара, Элна бохуш воккха стаг вара, цхьана Элна кхайкха, Абу Суал ца, ден да вуй, тӀаккха и хьуьлла дукха Ӏаш хин бу, зовт олуш, вай кивирш еш йолу зовт. Абу Суал до кела уьлла юй цхьа до, Абу Суал. Дуцхой да, Дуцхой. Я, иза, да, вевсу, вевсу, иза вевсу, хила. ТӀаккха эцу лом Ӏели у ден да хуьлу иза, Элна бохуш, воккха стаг вара, юьртахь иза болчу нахара хенехь воккха. ТӀаьхьа йо иза дӀаваьллачул тӀаьхьа берш шен цхьа поочерёдность ву. ТӀаккха цуьнан эцу дукха олуш ю, и метта зовт хилла церан цигахь кибирш еш. Хилла. Кибирш ю вайн тхов тӀе туьллуш йолу кибирш яри. Гериг олу цуьнан дона. И тӀаккха и дона, и пеш куьркаш хилла-кх церан до. Оцу чохь йоцуш хилла хир ю цара. Кибирш, я шен кепехь чуьйлуш. Яттан йоцу хьайваккха, иштта, и кибирчкаш. Ну, нахчаш дона гериг олу, и еш хилла кибирчкаш, вайн. Хилла, хилла. Иза и говзалла. И хилли хесун цигахь дона, иштта вай. Им йоккха говзалла хьан дона. И кибирчкаш еш, и тех оцу хойдас иштта и цуьнан и цхьа цӀогӀа санна хӀума хилла хир ю-кх оцу хойдай, цхьа хи тӀехь йинехь, мух йинехь, цхьа говзалла йолуш дина хӀума ма дай дона, тех ю, я цхьа иштта. Иза иштта нах И хӀинца вай дийцина, и хӀумаш ду, оцо деш хилла хилли? Да, оцу хойдас и хилла хӀара вокху Элнах бохуш. Элнах о деш хилла. Седа бохуш. Баккхий нах хилуш, церан эццахь зовт хилла. Иза тӀехь вай, и тхо кегий долчу хенахь дона, эц ловза, тхо хьуьнан чу дӀадахчий дона, эццахь зовт хилла меттиг олу, хӀинца царна олу хьо иза зовт хилла меттиг. Зовт хилли? Зовт хилла олу. Зовт хилла меттиг олу, зовт хилла. Зовт хилла меттиг олу. ТӀаккха зовт, хӀинца нахчийн маттахь зовт, баккхийчара муха дона, и кер-кер бага хала олучу хенахь, муха дона цара кхетавора стаг зовт хилла, зовт хилла меттиг, муха? И вайн суна ца, и вайн со кхетарехь, куьркаш, йоццуш куьркаш хилла хир ю. Хир ю. Чу йохкуш йолу куьрк олуш хир ду-кх цара, поппар кечбеш, тӀаккха дона, и куьрк чу йохкуш, куьркаш хилла хир ю-кх. Ас и хӀунда хета, нахчий дона, и йоза хӀума а дона, и дуккха а гӀерташ, иштта тӀехь болх беш ву хьоьжуш. И дош дона, со цхьа тӀе нисделла дац, и дош дона, цундела хеттарш дона, и муха ду те? Гериг ала а тарло цунна, куьрк ала а тарло цунна, иштта тхуна хаза иштта зовт лаьттина меттиг олий, иза зовт лаьттина меттиг, зовт, хӀинца цуьнан даш маьӀна ала. Иза ма дика ду, хӀинца вай дона, иштта кӀорга дона, Ӏилман долуш, нахчий дона, и словарь хӀума а язъян, Мациев бохуш хилла, кхиберш хилла, оцу тӀехь дона, и са тӀе ца кхаьчча дона, юха хьожур ву, тӀаккха и язйина доцу хӀума дона, и цхьана баккхийчара дуьйцуш хьан хезча, хьуна цхьа тамашийна хета, хӀун дуккха гӀерта хьо, хӀун дош ду те? И тахана хийла дона, баккхийчара дона, цара шайн дона, Делан эхарт дӀадаьхьна нахчийн дешнаш дона, и словарь тӀехь язйина а доцуш дона, тӀаккха и тӀеэцна дешнаш ду, уьш тӀе а яздеш ду. Оьрсийн маттахь дона, дӀаяздеш дисделла, цундела и ду. ХӀинца дика ду иза. Оцу хенахь дона, хӀинца оцу агӀор чохь дона, ахь цӀераш ехирий дона, хьера елахь, я чарх елахь дона, дехьа а ву. Оцу Бушура а хилла, цигахь чарх дона, оцу Киелевлар дона, оцу Дауд олу, тахана Киела Исрепил иза волчу цигахь. Ала, ала, и ца алира, ала. Церан а хилла, и уьш муха хилла, уьш цхьа лаьтташ йолу хьераш ю, и хиш кӀезиг ду, хиги. Оцу хишка тера дона тӀулгаш, гӀаьхьа долу тӀулгаш ду, шайн дона, шайн оцу хино хьовзо долу. Кегий тӀулгаш. Кегий тӀулгаш долуш хилла. ХӀокхахь вара ерш, хӀокхахь ерш, хӀара хи алсам ду, доккха ду, чарх хьовзош хилла. Ну, чарх хьовзош хилла. И цхьаъ дона, бен хьокхуш яц, и цо. ХӀара хиш доккха ду тахана, ю, масала, тахана сан хьера тӀера тӀулг почти метр 95, иштта почти 90 бу, иштта бу, цхьа метр хилла тӀулгаш, даккхий тӀулгаш лела лаьтташ тӀехь ерш ю, 70, 60, 70, иштта лаьтташ тӀулгаш тӀехь ерш ю. ТӀаккха иштта шайн хине шен хьовзалуш тароне хьаьжжина иштта хьераш лаьттина цигахь. А, дика ду, кхин цхьа хӀума ду. ХӀинца цхьацца ду, топонимийн юхатӀа дона, и юкъаяьлла дона. О топонимийн тӀехь цхьацца яртий дона, Ӏаннашший, кӀегнашший дона, лаьмнашший, ирзошший, и уьш цӀераш ю. Цхьацца волчохь яц. ХӀинца хӀокху да дона, гу дона, цхьа цӀе хуьлу, Ӏин ду, цуьнан цӀе хуьлу, кхин цӀе хуьлу, хи цӀе хуьлу, иштта баккхийчара дона, цӀераш йохуш дона, хӀинца хӀокху Дуцхоте чохь а, гондахьа а дона, и цӀераш яха дона, и дагахь хууш дуй хьуна дона, дуьйцуш муха хезара цара? Дера, хӀинца цара ма бахьара, хӀинца оцу ма, о, жимачу ваштар волу, и жима ваштар волу, цул дехьа ас хӀинца хьан ма хьеха ма вара, Хойдахьа волуш, оцу Хойдахьа, тахана а Хойдахьа волуш хи ду, оцу хи ду цигахь охьадогӀуш. Хойне бо. Хойдай. Хойдай. Хойдай, Хойда хилла оцу стеган. Хойда, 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 да, махка тӀера Хойда. Махка тӀера Хойда, да. Эццахь и хи ду. О, и Хойда Ӏи олучунах. Хойда Ӏи, оцу Ӏидахула охьадогӀуш хи ду, дуй? Хи ду, оцу. А, дика ду, цул дехьа ваьлча дона, Исрепил зехьа кийра ду, Исрепил зехьа цигахь охьадуьйцуш шовда ду. ЖагӀай Ӏи олуш Ӏин ду тхан масала, тахана ЖагӀай Ӏи олу. О, лан я дуьйна дона и ЖагӀа чу тоттуш хир бу? ЖагӀа тосуш, ЖагӀай Ӏи, доккха жагӀа бу цигахь, чу хьалавоьдуш жагӀа бу цигахь. Цхьацца долу Ӏанаш хуьлу-кх, латта долуш, колаяьлла а доцуш, жагӀайн дукха меттиг чу шершиш, жагӀай, жагӀа болуш ду. ТӀаккха тахана а тахана ЖагӀай Ӏин олуш, тахана олу оцунах ЖагӀай Ӏин олу. ТӀаккха хӀинца тахана хӀинца о ирзеш цӀераш йохуш хенахь, масала, эс дехьа ваьлча, ас ма бара, зовт хилла меттиг, Элнакъай дукъ олий, я Хойдай ирзе, я Билал ирзе, иштта Исрепил ирзе. Уьш цӀераш еш дика дона, да? Иштта ТӀатӀа ирзе олий, тхан, и оцу Бетилгин, оцу Муьшбери, ТӀатӀа ирзе, олуш ирзеш хилла цигахь хьалха, ирзеш, хӀуьлла юьсу дукъ олуш тхан хилла цигахь, масала, до Ускарт, Ахажи, Барзхоти, ТӀехьа, Мидалан тӀехьа ду, и юьсу дукъ. ТӀаккха Мидалхан дукъ, тӀаккха, масала, эццахь вай хӀо Дуцхоте хотта делла ду элира ас, вай, масала, вай ардаш. Жацайгу олуш, Жацайгу бу тхан, масала, дона. Палайгу. И ахь ша дерг дуьйцуш дерг хӀо Дуцхоте чу догӀуш ду. Дуцхоте, Кийлевла чу догӀу, общий почти. Ну, Кийле хӀума ма дац. ХӀинца хӀо юьртахь дона, иштта охьадогӀуш доцуш шовдаш, охьадогӀуш ма хуьлу шовда. Гучу долий, до охьадогӀу, охьадогӀуш доцуш, иштта лаьтта бухара хьала а долий дона, юьртахоша пайда оьцуш шовдаш дуй хӀо Дуцхотехь? ЦӀераш йолуш. ХӀинца, масала, хӀокху юьртахь далийна долу хи дуй, дуьххьара далийна долу хи, и Элнах бохуш воккха стаг вара, цхьана дай болчу хенахь дуьйна цара иштта, о, жимачу ваштар лакха коьрта тӀехь а вара, цуьнан цӀа алам ца, вуьшта духа долу шовда дуй, амма бах, оцу духа долу шовдан чуьра хьа а лаьцна цара, иштта и дуьххьара и оцу тӀера далийна догӀу Дуцхоте аьлла тӀехь хи хилла дац. Хьо Дуцхоте аьлла тӀехь хи хилла дац, хина хӀара готто йолу дела, дукха берш ирзе, оцу хьоьга хьахайри тоху даьӀанца берг. Хьахайри. Хьо ирзе, цундела ца бовлуш хилла. Хина готто йолу дела. А ваштар чохь, ваштар дуьхьа, тӀаккха хӀокху ваьлча, о, ЖабаӀин олуш, о, ЖабаӀин олуш, Говрхи олуш, дуьххьара хи даьккхина цара, хӀокху хевшина болуш, муьташ, оха цигара хиъча мелла, тхан дайша цигара. ТӀаккха Говрхи олуш. ТӀаккха и говраш оцу тӀе хьуьйсуш, цхьа ишар санна муха эр жим-жим хьадуьйцуш, Ӏийдуш, хара юьллуш, Ахьмад олуш ду эцу кийра иза. Цигахь хара а йоьллина, оцу хара чу гулделла хи оьцуш, иштта хилла, хин готто хилла кхузахь. ХӀа, ду, и хьала баккхийчара оцу иштта хьал долуш долу хи дуй, къулло олуш хилла. Иштта, къулло, иштта хиш хилла. Хилла. Шен долу, и оцу лаьтта бохал пардона юкъа хьадогӀуш долу, сливной санна дуьш долу. Делахь мала а мегаш ду, и бежан мала мегаш ду. Хьа ма хьаьънехь долу молуш хилла. Кхуза иштта бахана да гена долу дела, керахь, карамызаш тӀехь, иштта цигара генна меттиг чу иштта, кхуза цундела хин готто йолу дела, иштта оцу ваштарчу лакхахь Ӏаш болу жагӀа, молде, ӀадегӀера бераш оцу лакхахь чуьра, тӀаккха дӀанехьа иштта долуш ю, и шовда далийра оцу Элнагара цара дона, со жима хилла ву и далочу хенахь, шуьра баккхийнаш кхузахь хӀинца тахана болуш. ТӀаккха и шовда хьаладаьллачу хенахь хазахеташ дона, хелха а буьйлира, хелха, Ӏайнара хелха велира бохуш, дийца а дуьйцу дона. Иштта далийна ду, дуьххьара хи цара оцу хенахь далийна ду. ТӀаккха и суна схьахетарехь, и 67-й год, да, иштта хила тарло суна. Иштта хила там бу суна цӀенна ала ца, ну, иштта оцу хенахь цара далийна, вот и хи. Молха. ХӀа, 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 хӀа. Ламар хьадалан ду, ламар. ХӀа, ламар, ламар. Просто ша долчохь духа долуш, хьалаьлла шо дуй, кхин хӀокхуьнан цӀе, и цӀе яра, хӀара цӀе яра, цхьа суна цуьнан цӀе ду. Ну, та олуш кхуьра хеза яра, эр дара, та иштта. Просто жимаш ваштар чу охьадолуш хир дуй иза, цу дӀакхеташ. Иштта и хилар кхин цуьнан, хӀара хӀунда аьлча, оцу лам бухара хьадолуш хилчи, цигахь уллехь Ӏаш стаг ца хилчи, тӀаккха цӀе кхоьллина хир яц, уллехь цхьа стаг хилла яхьара, хьенех шовда эр дара, тӀаккха и тевзанахь дукха вала иштта дона, шовданаш ду, цӀераш ю. ХӀинца со кхин хӀун ала гӀерташ вара аьлча, оцу Ӏер-дахарехь дӀадохалла лелар далле а дона, хӀокхузахь хӀинца Селмин тевзина дона, дӀасакхоьссина ярташ ю дона, тӀаккха хӀинца хӀара йоккха дона, кӀотар хилла, и гондахьа Ӏаш болчара, кӀотарахь Ӏаш олуш хилла баккхийчара, я дона, хӀара цхьа кӀотар, Дуцхотий кӀотар, тоам бина кхин тӀе ца йоккхуш дона, ирзошкахь, кӀотаршкахь адам Ӏийна ма, масала дона. Тхан дона, тевзанара адам дона, гондахьа кӀотаршкахь Ӏийна, цара ламанца Ӏийна, кхето. Оцу ламанца Ӏийна, лам иштта тӀе кхоллабелла ма бу, тӀе олабелла ма бу. Оцу агӀор дона, иштта Ӏийна олуш хӀума а дарий дона шу, баккхийчара муха дитар? Вай, хӀинца иштта, ас ма бара, хӀо юрт аьлла, Дуцхотий аьлла, йолу ари ю, масала, арина гондахьа Ӏийна бу нах дукхахберш, гондахьа Ӏийна бу, кӀотарш беш. ХӀинца кхузахь хьун хилла, хӀинца ю хӀетахь, и хӀетахь старшина тхо сара а боцуш, хьо цхьа Ӏин ца вахча, дӀахьаьжча гаьна гуш, ирс еш долуш, шайн Ӏаш хилла бу и нах. Ну, шайн латтанаш йолуш, шайн дона, дозанаш долуш, шайн ирс еш долуш. Шайн ирс долуш. Синца ма хьоь Ӏама магар бар дона, масала, Билал ирзо, ва бушур кӀотар лаьттина меттиг, ва Мидалхан дукъ, иштта дона, юьстах дукъ, уьш дона, дӀахьаьжча гаьна гуш, ирс еш долуш шайн хьалаьцна йолу керташ, мерташ яр доцург, кхин совнах бежана даьлча, арадала меттиг яр хилар доцург, хьун хилла а яц кхузахь. Вай дӀа а догӀун, тӀаьхьа цӀа а даьхкина, цул тӀаьхьа хьалаьцна ирс еш дӀадукъаделла, хӀинца вообще муха делла тӀаьхьара, 30 шарахь вайн полный ирс еш дӀадукъаделла. Да, и бакъ ду. Оцу тайпана яла, яла хьаладевлла ду-кх и ирс еш. Да, хӀинца массо а гондахьа яьлла ю вайн, массо а хӀунда яьлла. Иштта хилла ду ирс еш, тӀаккха хьалха и шеро меттиг кӀотарш хилла цигахь. Барзхотехь хилла, Дукъахь хилла, Билал ирзехь хилла, ТӀатӀа ирзехь, ялх ваша хилла церан, ялх вежарий Ӏийна меттигаш йолуш вуьйш, тӀаккха юьстах дукъ олуш, юьстах дукъахь, тхо дӀадогӀуш хенахь тхан жима волу деваша, цуьнан нанай, хӀокху юьртахь мел долу адам, хӀокху гондахь хьалха долу адам дӀалийначул тӀаьхьа дона, ши-кхо де даьллачул тӀаьхьа юьрта веача бен нах дӀабохийна ца хууш, цара тӀаьхьа тӀебигна. Юьстахо Ӏийна-кх, Ускаьртана е, хӀокху Барзхотан юкъахь юьстах дукъ олуш. Цигахь дӀабоьлхуш, жа, хӀума, шайн Ӏанах доккхуш, цигахь малх хьажа меттиг ю. Малхбасе хилар ю? Малхбасе ю. ТӀаккха цигахь дона, докъар ца гулчий Ӏанах даккхалуш. И гезашна тӀаьхьа вуьйцуш хийцалуш тхан да уьш, иштта лелаш, и дӀаваханчохь иштта шена цуьнан нана иза, тхан денана хуьлу, тхан деваша вуй. ТӀаккха цигара тӀаьхьа бен юьрта хьавеача бежнаш Ӏоьхуш, жӀаьлеш леташ, хӀума доцуш хьавеача дона, юьрта яьсса хилча бен цунна адам дӀадохийна, уьш цхьа гӀаза хилла. Оцу арахь кхаьчча хилла бац уьш? ГӀазачу хьаго бина цкъа иштта дӀа а лаьцна, адам хьала бораш бен нах дӀа а гулбина, дехьа ферма ю олура, оцу ферман чу бен, мах тӀе охьа а бигна, дӀабигна, юха тӀаьхьа зударий, бераш ара а даьхна, шайн иштта дона. Иштта дӀадигира олий иза, дуьйцура цара дона. Дика ду, хӀинца оцу юкъахь дона, кхин цхьа хӀума ду. ХӀинца вайна ма хаьара дона, хӀара кӀотар хиллехь, гондахьа дона, кӀотаршкахь Ӏийнехь дона, кхузахь адам дона, муха дона аьлча, адамийн дахарехь дона, ишкол хила езаш ю дона, кхетий, лоьраш хила безаш бу, масала дона, тӀаккха и имам велахь дона, иштта хила везаш ву, дӀадохадалле иштта, иштта бара олуш дона, баккхийчара дийцарий ду хӀокху ду. Иштта хилла, хӀинца масала дона, тхан кеш долу меттиг ю, тхан ваша вон керта Ӏаш, оцу ТӀатӀайра муьчхера Махьмуд бохуш, хӀинца керта долчохь, цигахь хьуьжар а лаьттина. ХӀинца мила ву бохура Ӏаш оцу кертахь? ХӀинца тхан ваша ву цигахь, хӀинца эцна оцу ЦӀе яккхала? Абу Хьасан ву. Абу Хьасан. Хьан ю цуьнан цӀе ма Хьасан ву, Хьасан. Хьа, мега, хи да? Оцу ву, ну, иштта лаьттина. Тхан школа хилла меттигаш ю, тхан ишкол йина цигахь иштта, тхан минца мишта юкъа яхана Ӏаяьлла. Цигахь маьждиг хилла, маьждиг. Цигахь хьуьжар Ӏамош, школа, хьуьжар хилла. Хьуьжар. Оцу хьуьжарехь доьшуш, дӀабохабале доьшуш хилла. Тхан ненан ваша а ву, тхан ден ваша а ву, цуьнан цӀераш. Юха цӀераш яхана ду, доьшуш хилла. Тхан ден ваша Мухьаммад бохуш хилла, оцу хьуьжарехь доьшуш хилла ву. МутаӀеламаш хилла-кх уьш? МутаӀеламаш хилла уьш. Тхан ненаша дона, Ӏабдул-ВахӀид иштта доьшуш хилла ву, мутаӀеламаш хилла. А церан царна уьш хьоьхуш берш дона мила хилла, молла? И молланаш, балош молланаш хилла, кхузахь дона, и ас боху, и за. А царна хьоьхуш болу молланаш иштта хӀара вара олуш хезий хьуна? Ну, и кхин именно хӀара воккха ву хьехна аьлла ца хеза суна, делахь, хӀо юьртара а хилла, цхьаберш иштта и бале молланаш бу, и юьртара молла валош хилла. Аса ма бац, Заьра молла. Массанхьа балош хилла. ТӀаккха хьуна, эс Сермин-Тевзан хьалла Касумахьа болччохь, тхан дас олура, Ӏабдусалам, Ӏабдулмежид бохуш, кӀант дай шиъ молла дешна, ши стаг ву бохура, чӀогӀа Ӏилма долуш, тӀаккха хӀунда дона, дуӀайна, хӀума, дуӀа дечу меттехь дуӀа дойтуш оцу Ӏабдулмежиде, дона, жимчохь дуьйна дона хьалакхиъна динехь. Ну, а до оцу Нижалар бу аьлла буй уьш? И оцу агӀор ву, иштта лам чуьра охьа ца Лам чуьра охьа бу. Кхузахь кхин лакхара лам чуьра охьа бохуш хилла. Тхан денана оцу лам чуьра охьа ца йижу, Нижалах ю, и Къаим-Хьаьжа боху зиярат долуш, Нижалар, оцу агӀор ву. Къаим-Хьаьжа зиярат ду бохуш, лам чохь ду-кх уьш, Нижалахь ду-кх уьш. ТӀаккха оцу ламанца, хӀунда аьлча хӀара нах дона, хӀокху охьа хиъча хилчи, эс лам тӀехьа дона, нуйхой олуш нах Ӏийна, уьш, саьрбилой Ӏийна, лаьшкарой Ӏийна, тӀаккха иштта дӀахьал кийра, массарна дӀадоьду хьо шарара ван кхаччалц, дӀабоьлхуш нах ма Ӏийна, къаман нах Ӏийна кхуза. ТӀаккха оцу нахаца гергарлонаш хилла дукха цуьнга, оцу ламан чуьра охьа захалонаш дукха хилла, цигара валош волу стаг, Ӏилма долуш волу, даже дешна валош дукха вай цигара охьа. Яьхна нах бу, иштта балийнаш бу. ТӀаккха кхузахь хилам хилла уьш, кхузахь доьшуш, лелларш, Ӏилма Ӏамош берш хилла. ТӀаккха дона шун цӀераш цхьа Нуьрийна ваша а хилла, олуш дуккха а хилла. Но хьуьжарехь кхара доьшуш хенахь, иштта масала, иштта балийнаш. Дика ду хӀара тӀаккха, оцу хенахь дона, и дӀадохадалле ха ю, юьйцу, тахана дона, и цхьа говзалла долуш дона, дарба лело хууш, иштта хилла стаг олуш хилий хӀокхузахь дона. Дарба оьшуш ма хилла, лоьраш вайна ма хаара, оцу хенахь ца хилла дона. Халкъан дарбаш лелош дона, хилла, уьш ву олуш. Лоралла даш аьлла, суна ца, иштта цхьацца лоралла, и цхьа буц евзаш, цхьацца нах и бевзаш, и Иза ма ду, и буц евзаш, цун дарба ма хилла дона, и пайда ма оьцу дона. Масала, и оцу Элна ас дуьйцуш, хӀетахь цара лелош дуьйцур бохуш хезна суна. Цхьа буц хуьлура боху цара, оцу дехьа, оцу евзаш, и евзаш стаг ву вац цхьа суна. ТӀаккха ахь чевнна тӀе йиллича дона, и чов дӀаерзо. ДӀаерзо. Мел галъяьлла чов хилча, тоьпан чов хили, масане хуьлу цхьацца, хӀетахь дона, шаьртанаш ечу хилла. Шаьртанаш ечу хилла. Хилла. И тайпа хилча, и буц тӀе йиллича дона, чӀогӀа чов ерзош. Олуш, хӀинца и буц евзаш.